yayi nkhani zina zodabwitsa kwambiri zochititsa mantha zomwe zimachitika mu dziko muno. Manso nthawi zina anthu amene timaonawa sikuti ali mmene ife timaonera, manso anthu amene amationa ifeyo sikuti ifenso tili mmene iwo amationera. Timveko zisisi zina pano zomwe ndithu zikululika pa program imeneyi. Guys, takhalani pomwepo. Thank you so much, Malawi and Cameras. Programu ya Zilipati yomwe imaulutsidwa pano pa Mich Radio Sabata ino ikubweretsa poyera nkhani ya mkulu wina wa ku Mozambiki yemwe akufotokoza kuti wakhala kupereka mipango ya mankhwala kwa azibusa ena ndi cholinga choti azichita zodabwitsa pa nthawi ya mapemphero. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Ine zina langa ndine mwana wa Dr. Mfiti za Poramira Kusija Africa International kuchokera ziko la Mozambique golongoza na mponi na Damaraweni ante Mozambique. So kunoko ku Malawi ndikukhala Blantyre. Ntchito anayamba ndiowa mosokozedwa ndi abambo awo amene ali ajongwe Mozambique kugolongoza. So iwowa poona kuti abambo awo anaphunzitsa ntchito ya using'anga, ndi pamene anaonanso kuti ndizabwino kuti ana angaso tiwaphunzitse ntchito imene kupangira kuti kugona ndi kufa. Agoraso ineyo panopa ndine mwana wa Dr. Mfiti. Abambo anga ndi Dr. Mfiti, agogo anga ndi Jongwe oze wazing'anga. Ndizakuntundu zoyamwira. Zina la ufiti tikutanthauza kuti abambo anga asanapange china chilichonse chokhuzana ndi udokotala analandira mendro ya ufiti kuti iwo akhale munthu oziteteza pa ntchito yawo. Zimene ndawabweresera Amalawi programu ya Zilipati timafuna kuti tingowaziwisa the whole Malawi zimene zimachitika muziko komanso zimene zimachitika miyoyo ya wanthu ndi macharichi. Ndi cholinga choti mwana osarira mafera kumbuyo. Pali ntchito zochuluka zimene ndimagwira ku Malawi kunoko kubwezeresa katundu amene wabedwa na mavuto ngati za mabanja oro mipingo mapasta mabwera kuzatenga ndithu thandizo cholinga kuti kukhale anthu ochuluka kuphatikizirapo mphamvu kuti munthu akati oro ghost fire anthu aja azipezeka ali pansi kugwiritsa ntchito handkerchief ena amati rangi mpango. Chimene chimachitika mazibusa aja amatipeza monga FM African. Ine ndine mbusa potere ndikufuna muitano wachikoka kuphatikizirapo ndikufuna kuti anthu ndikamawagwira anthu aja azipezeka kuti ali pansi oro machiriso. Ndiye akamatipasa programu ija timaoza kuti akagule handkerchief ntchito yonse tikamaliza mtengo wakuti 10 miliyoni. Timetenga handkerchief timaoza kuti atipasi 21 days. 21 days imene yoyo timakati kumbindikiro tikugwira ntchito ya handkerchief potengeranso kuti ndalama yomwe talandira ni ndalama yochuluka ndi mmakala muli mphamvu imene tikuyika kuphatikizira timakala kuyiphika. Ndiye tikamaliza kuyiphika ni mphamvu zimene tingayike tisanampase mbusa uja zimene amabwerera amafuna kuti azatenge mphamvu kuti no anthu akamawakhuza ni mpango machiriso kapena opanda banja azipeza banja muchidulemo muja muli mphamvu zochuluka kwambiri kuphatikiziraponso munthu osaona amatha kuona. Kosaona kukhale ngati kochita kulozedwa ndiye akayuza mpango uja kumamuthowa maso munthu uja amamba kuona. So zina mwewo zimene zimapezeka mu mpango ndi zimene zizo kuphatikizirapo muita. Chifukwa ukachiza munthu mmozi muchale chimwako mmozi uja amakauza anzake kuti nali osayenda agora so zachitika izi mpingo wakuti. So izozo ndi zimene zimapangisa kuti mpingo wa munthu ukhale wapita pasogolo mosogosedwa ndi kampango kamene ndinamgulisa. Koma zimene zimachitika zija mumakhala mphamvu yathu ifeyo imene tinayika mosogozana ndi experience yomwe anatiphunzitsa a Dr. Mfiti amene ali Madara. Pangoja aubweresa mbusa uja. Yes. Wakupasani. Mwafotokozana kuti mmakhala nawo mbindikiro kwa masiku 21. Yeah. Masiku amene wawa mmakhala kuti mpango mukuchita zotani? Garo safulira pagulu koma bene ndiyeneka kuulula cholinga kuti mukhale mukuziwa Malawi. Mpango uja pa 21 days apart from zomwe timagwirisa ntchito pamakhala mbindikiro umene ndimagwirisa ntchito osakhala potentha ndi akazi anga osadya chamagazi pa 21 days osadya kurowa khalenso thobwa pali zinthu zochuluka kwambiri zimene ndimasatira mndondomeko wa 21. Ndiye pamene ndili kupanga zimene zozo pali mitengo imene ifeyo timayuza. Pali mphasa koma ni mphasa imene timaigula pa mtengo wa 5 miliyoni. Mphasa imene yoyo ni mphasa ya mariro. Mphasa ya mariro timaigula mtengo wa 5 miliyoni. Ndiye tikatigula mphasa ija yalowa kale muzenje ndi mariro.
ndiye feyo chimene timafuna sitifuna maliro sitifuna bokosi ya timangofuna mbasa. Mbasa rija timaitenga kupatikizira chingwe cha munthu woti anamwalira imfa yozimangirira. Chingwe chimene chicha ndi mphasa ndi mankhwala ena ndi ena timasakaniza kuphikira limodzi ndi kampango kaja. Mphasa imene mmakayipeza kuti? Mbasa imene yoyo timakayipeza kwa eni muzi amene ali ngati mafumu chichewa chabwino. Mumalandira ndalama zingati kutha kwa mwezi a 15,000. Nanga azukulu amalandira ndalama zingati? Azukulu amalandira ndalama iliyonse. Ndalama imene amalandira malipiro ake ndi chakudya kamakumba zenji. Ndi agola so kwa ife tinaona kuti anthu ngati amene wawo asamangogwiritsidwa ntchito ngati makaso. Pali ndalama 5 miliyoni. 5 miliyoni chimene tikufuna mbasa imene yagonera bokosi, noti yagonera munthu omwalira iya. Ifo munthu omwalira uja amakhala kuti wagona bokosi, koma bokosi yo yagona pa mbasa. Ndiye timafuna kuti bokosi ikhale pansi, mbasalo ifeyo inyamulidwe tizegwiritse ntchito. Timapasa ndalama 5 miliyoni. 5 miliyoni iwo amatenga 3 miliyoni 2 miliyoni apasa azukulu. Mphasa limakatengedwa kumanda, amakatenga ndi azukulu mosokozedwa ndi afumu. Mbasa timaigulira ngati mwitano wa mabizinesi osiyanasiyana kuphatikizirapo mapasta kuti mpingo uzaze komanso zina lake lipite pasogolo kwambiri. Amatiuza kuti no mphasayo inu nyamukani mphasa tibwera nayo. Ndiye mphasa lija ikabwera choyambirira ineyo ndisanayambe kuigwiritsa ntchito zimene ndimaziwa ndimamba kuyesa kaye kuti mphasa limene ineyo ndikufuna ndiyomwe iti kapena fumu animenya njomba. Ndiye makina amene ndili nawo ndikaona kuti mphasa imene ndikufuna ija ndi imeneyi, ndalama ija imaperekedwa mosavuta. Timatenga ndalama 5 miliyoni kuwapasa. Ndiye ife mbasa lija tikamaitenga timagwiritsa ntchito mwati mmayeza. Yes. Ndi makina anu. Yes. Makina amene mmagwiritsa ntchito kweza mphasayi makina yake ndi ati komanso mayizidwe yake amakhala motani? Makina amene timagwiritsa ntchito ndi system ectilionto. System ectilionto ni makina amene woti simungathe kwaziwa, si makina amagesi ayi. Nyanga imene timayiziwa ya ng'ombe ija kuipanga zina ndi zina kuisiya kuipasa moni matakuvomera. Oro sponge yeni yomwe timasambira ikhoza kuronjerani. Ndiye tini makina system ectilionto osokosedwa ndi 118856. Chitambasuleni ndi chani? Chimaoneka bwanji kapena? Maonekedwe yake chinthu chimene chocho chimakhala ngati nyanga ija amene imaonekera ya ng'ombe kapena ziti chimutu cha ng'ombe chija amene chimaonekera chiskeleton chake chicha chimakhala chimene chocho, ndipo komano zinthu zimene zayikhidwa pamene popo. So zinthu ngati zimene zozo tinazikira ndi cholinga kuti katundu ngati amene tikumufuna akamabweresa anthu, for example tingoyerekeza kuti timafuna mazi osambisira maliro. So mazi aja ena amatokatenga musinje kuzatipusisa mazi awa ndi awawa. Ndiye ngati feyo chinthu choyezeracho tilibe, timazuwa kuti tikugula chinthu oti sicho. Ndi chifukwa chake Dr. Mfiti amene ali madala anaona kuti chabwino tipitise system ectilionto izikayeza zinthu zimene feyo tili kufuna. Ndifuna ndidziwe nonena kuti chimene chicho ichi chi system mukuchitchula kuti ectilionto. Ectilionto. Chabwino momwemo. Mukakhala mabweretsa zinthu zimenezi chimatani kwenikweni? Okay, chabwino. Akakhala kuti mphasa lija yabwera, afumu aja nimawapasa ndalama 5,000 kwacha kuti akagule mphasa ina special. Mphasayo amakayigula pansika yabwinobwino lija. Yawo imene abwera nayo ija ili padera, yakunjiraso ijaso ili padera. Ndiye timachola kamphasa kamozi yakunjira ija timauza kuti tikasiya pa makinapa pakaoneka saini yakuti muziwe kuti no mphasa imene tikufuna ndi yomweyi. Saini yake yotani mwachitsanzo? Saini yake imalumpha. Ikamalumba imalumba kokwana ngati katatu. Tikangosiya paka grass imalumba 1 2 3. Chimalumba chimutu cha ng'ombecho? No. Chimalumba ndi champhasa chimene tachichora chija. Timachisiya chogoneka. Ndiye tachigoneka muja timayankhula. Chimene wabwerera munomo tikufuna kuti business ya munthu ikhale pasogolo, mbiri yake ilembedwe. Gwira ntchito yako. Tikamaliza mawu amene wawa chimayamba kurumba koyamba, kurumba kachiwiri, kurumba kachitatu, timavomereza kuti katundu amene timafuna ndi ameneyi. Sono ikakhala kuti sichikurumba, timazuwa kuti afumu atiyenda pulani akagula mphasa ina yake kuti azadigulisire kunoko. Chimene chocho timachisiya pali chipinda chake special, chimene chocho timene timagulisa ntchito ngati tifuna tione zinthu ngati zimene zozo. Chimene chocho chiri ndi manyanga awiri, chiri ndi zithumwa, komanso muli mikanda, ndiye muli mphali zendya. Mikanda imene tili kuyankhula si mikanda imene anthu amavala m'makosi iyayi, koma mikanda yochita kuphikidwaso ndi mankhwala. Oti mkanda omweyo kumasula kusiya poterepo kuponya utakusanduka njoka. So zimene zozo ndi zinthu zimene zinapangisa kuti zikalumikizana kuyendera limodzi zimapangisa kuti no champhasa chija chiyambe kulumphalumpha. Ntchito imene yoyo ndimagwirika ndithu ndi usiku.
usiku mumazuwa zenjerija limakhala likulu pamene lili likulu zenjerija sangapange ntchito imene zuwa likuswa thengo ayi amapanga zimenezozo mwina kulibata ndoti iwo akwanise kupanga zinthu ngati zimenezi tingoyerekeza ngati zaka zambuyozo takhala kumamvapo emanda afukulidwa mwina ndi galu makonda kukhala galu momo mwina ni nkhumba amafukula ndi chifukwa chake ineyo mwana wa Dr. Mfiti ndaona kuti ndi chabwino kuti anthu tiaziwe mwina ndi galu makonda kukhala galu momo mwina ni nkhumba amafukula ndi chifukwa chake ineyo mwana wa Dr. Mfiti ndaona kuti ndi chabwino kuti anthu tiaziwise mmatani kuti musagwidwe nthawi yofukula kumandayi kapena simakhala bwanji kakhala kuti mandawo anthu amadusa ngati pali njira yayikulu kaya magalimoto kaya njinga za moto khalenso anthu wapansi muchidule ngati nomanda ali mphepete mwanse wa mabize pali marokozi amene ife timagwirisa ntchito kukakhoma makona onse okwana 4 kona yamba kona chiwiri kona chitatu ndiye timanenerera mpaka na kona nambala 4 ndoti aliyense amene angakhale ndi khumbo lotino aduse njira imeneyoyo amabwezedwa mtima wake umangobwerera andisaduseko ndingozera uko andisaduseko chifukwa chani pakhomedwa paikidwa zikhomo komanso akuluakulu akugwira ntchito yawo mmakhoma chani timayika mankhwala timayika pa nthawi imene ntchito ifune igwirike tisanambe kugwira ntchito timayika mankhwala izo timapanga ngati for security kwa anyamata amene ali azukulu akugwira ntchito kuti asagwidwe ife timayuza zisamba zimenezozo ndi zimene zimapangisa kuti mitima ya wanthu ingokhala yozizira muchidule oro mankhwala amene ndikuyankhula takhala kuti munthu wamangidwa zaka zochuluka kapena wapalamula bwanji munthu kumpaza mankhwala ngati amenewo magistrate amati basi musiyeni azipita ameneyo musalembane naye mtima ziolo kumana ndi wangongole bwanji akulu mundipasa ndalama musadandao ndikuziwa kuti ziko sili bwino akusokoza maundi amenenso ali otani obwerekedwa ndalama kapena muchidule chidima chipantima kuphatikizirapo ndi chidima kodi mphasa ya munthu amene mmatenga muli ndi anthu ake amene mmafuna kuti mwina akhale otere kapena ni mphasa ine iliyonse pali ya 5 million pali ya 7 million ndiye pali ya 8 million ndiye pali maliro atatu pamenepo maliro a 5 million ndifeyosa yongokhala yawamba ichachabe basi mphasa yake ndi ya 5 million imfa yake ndi ije yoti munthu amadwala avomerezedwa kuti munthu wamwalira imene makhala mphasa ya 5 million mphasa ya 7 million imfa ya munthu oti wachira kuzimangirira chifukwa kumakhala kuti anthu ochuluka kwambiri ena mwe wa ife sitikhulupirira kuti amene wamwalirali tifuna tikaone toka ndiye kumakhala anthu ochuluka kwambiri kuti aonerere sono mphasa ya 8 million ndi imfa zapangozi munthu kaya unoyenda pa galimoto apanga ngozi ndiye kumakhala kuti anthu ochuluka kwambiri kuzaonera ngozi ndi anthu aja imakhala ngati muitano mphasayo ikakhala kuti yabwera taifunadi kuti ndi yomweyi ndipo tavomereza tatengana na ndalama tawapasa ndiyeno mphasa payokha singatheke kukhala muitano pamarowa chingwe cha maliro ozimangirira amene oti wazimangirira timatenga chingwe chake ndi champhasa chija ndi mankhwala ena ndi ena kusakaniza ndoti tikasakaniza muitano jomakhala kuti watheka orokozo katenga magalimoto 100 ku Dar-es-Salaam ose mwezi usanathu mapeza kuti wamaliza kugulisa mwaziunikira pa system yanuyi mwaononena kuti mphasa imeneyi inakatengedwadi kumanda akakauta kupasani muli nazo mmanja mwanu mmatani nazo choyamba tisanayambe kumpasa mutimafusa kuti ino mtundu wakwanu umachekera akati eya timayiwocha mphasayo chingwe chija ndi mankhwala ena ndi ena kusakaniza ndoti timamba kunchekera ndoti kanchekera aliyense amene angaone chifukwa kuti sitinganene kuti ino akasiya pa magalimoto pake ayi aliyense akangoona nkhope yake amati bora ndikagule galimoto yawakuti ucha kapena ndingopita kwa mbusa wakuti ndabva kuti amapanga zakuti so zinthu ngati zimenezozo ndi zimene zimachitika ndiyeso zamphasazo zomwezo timataso kuziphika mazi amene tingaphikire zamphasazo tisanawoche mazi amene tingaphikire timathaura kumpasa mbusa mazi yawa tayika mbotolo amagura apples uja amamusambisira mazi aja kuyika matray ake ndoti akasiya matray apples mozi amatakungulisa patengo wa 30,000 kwacha mucharichi ikupanga zodabwisa munthu akadya apples uja matenda wachira chozechi apples mulimbi agura 500 kwacha agura 1000 koma amagulisa 30,000 ndodalisidwa yes ndodalisidwadi koma wadalisa ni sing'anga tikatenga champhasacho sitika mphasa yoseya timadula pang'ono ndi chingwe chija timachiduranso ndi mankhwala ena ndi ena ndiye tikatenga zinthu zimene zija timatenga ni mpango ni mazi amankhwala kuyika mumphika sitika mumpoto ayi timeka mumphika zachimakoro izi zachikhalidwe ndiye tikeka mumphika muja timayasa moto wakenso sakhale wambaula umakhala wankhuni ndiyoti pamene popo nkhuni zake sakhale zowuma zimakhala zaziwisi zikukha mazi bwanji koma ife ngati tifuna kuti zinthu zichitike olo kuti mvulayo imadulika ife tipange zinthu mpaka na ndithu 21 days moto timata kuyasa leroro pamene tauyasa leroro suzimayi kateka nkhuni zitatu mpaka nomafika 21 days
moto umenewu mmauyatsira kuti? Timayasira mnyumba momwemo koma muli zipinda zina zogwirira ntchito ngati imeneyo, muli zipinda zina zowunikira, kuli zipinda zina zoti tifuna tione kuti amene wapambale wanu ndani mozera munjira ya ufiti titenge singano tibaye, muli zipinda fika kuti zonse tizise malo amozi. Aliyense amene angabuzatenga thandizo mitima makhala osiyana, ena akaona zoopsa mtima umata kunyamukira kukomoka kumene, ndiye tinagawa zipinda kuti zoopsa zikhale malo ake. Kumalawi imene ndikuyankhula kukhala katundu ameneyo alipo, kumochikonso katundu ameneyo alipo. Ndikamaphika ndimanenerera, komanso ponenerera paja ndimakhala kuti ndikutchula zina la mbusa amene wabwera kuzagula katundu ameneyoyo ndi mpingo wake. Khandwa wa minister chabe special ikakwana 20 days ya 21 timamuza abwera zatenga katundu wake, amakhala kuti watani wamarizika. Pakuti tikayasa lero 1 date 2 date 3 date moto metayasa pa 1 uzazima pa 21 12 ya usiku umazima oka, ndilo akala kuti wazima basi timaziwa kuti mphamvu ichatani yateka. Moto umma utani kuti usazime? Chimene chimapangisa kuti moto uyake osazima sitipepera timangoyasa kamozi, komanso kuyasa sitiyuza machesi ayi. Manja omwe watikamaliza timuwatikita, tikamaliza kutikita timawanenerera, tikangomba manja pa basi mapezeka zoti moto uja wayamba kuyaka. Timangoyika nkhuni mozi zaziwisi zeni zezibozi timaziwa zeti. Ndo tikamaliza programu imene yoyo zoyika nkhuni zo timayasa moto mugulisa ntchito manja, koma manja awo timawanenerera. Koma kumene kumachokera moto umene wawo umachokera kumoshiko kumene kuli madara. Inu muli ku Malawi, bambo wanu ali ku Mozambique ku Moshiko. Pamakhalumikizana moto yani kuti moto umene uzafike kuno? Umabwera mosokozedwa ndi system for magic transport. Pali transport ya masenga limene limabweresa moto. Fwa moto umene kuno kwene siningakale nawo. Fwa ntchito inayamba 14 years, 24 years ndikugwira ntchito imene yoyo. Ndiye pakudikira zaka zokwana ngati 3 zikwane 27. Fwa panopa ndi 24 years ndikugwira ntchito imene. Ndoti zikakwana 3 zikwana ngati 27, ndoti pa 27 mphamvu ya moto ndikhala nayo ndiziziyasera ndekha. Koma contract ikhala kuti yafika kwa mazibusa nimowaimbira. Tikufuna tipange zako za kutumizani moto. Panga manja ndiye timamba kutikita manja, tikamaliza kunenerera kuomba manja moto mabuga bu. Ama utumiza bwanji kuzafika kono? Ama utumiza mugwisa ntchito masenga. Mmene mwevera introduction kuti mwana wa Dr. Mfiti. Dzina la Ufiti ndi chinthu chimene chimapangisa kuti no chosaoneka ni maso. Ndiye ife tikamapanga zimene makalaso kuti pali magic amene akuchitika kuti moto uchotani ufike. Oro pamene ndikuyankhula pano pa moto ngati mukufuna mukhoza kuonaso. Ine pano mukhoza ndionesa. Wapo pana mistake iso. Ukhoza kuchitika kumaboro sathawa. Chifukwa choti mmene mabwera akuziwa kuti ndabwera maro wanu. Mwatsazika. Ndawasazika. Nanga sindikufuna kuti anthu a Malawi tifuna tiwaziwise kuti zimene zimachitika ndi chani. Siti kukana mupita mapemphero. Siti kukana mapemphero omwe muli mapasta amene ali ovomerezeka kuti awawo anachita kubwera kwa Mulungu. Pali mazibusa ochuluka kamara ali kamanena musamapite kwa sing'anga pasi pa ntime yo akumabwera gongo kumene kuli kulakwika. Ndiyeno ngatiso pali mbusa amene angachimve kuti uyuyu watinyoza ali ndi ufulu kubwera kunena kuti akulu ife takudulani junction apa pachifunika kuti inuyo mukange murandu. Ife tikhoza ukafotokoza chimozi pamene tu amene angayaruke kwambiri mazibusa. Ndi screen kunyumba kunsaru nditenga nsaru ndikhoza koma koti kwa koti ya musavutike ya dikirani nyawo ionekere mendo nditenga mankhwala tingowaza pa screen pansarupo video yose ioneka awa ni ndani ndipo mukhoza kukhala kumbura kuti amabweraso kwenu akuti aja amabweraso kwenu mukhala kumbura chifukwa anthu muzaona live siku lomwe abwera azasiya ndalama 10 million kuti azasiyeso handika chifyake kuti tipange ndi siku lomwe tipita kwa trasembe. Koma sanayambe kubwera tiziwise kaye kuti akulu ndikubwera 10 million ndi mpango pali program yakuti ndiye timauza kuti pa nthawi imene ineyo ndikutenga zakuti neso mukhale mutenga zomwezo. Chifukwa pa nthawi imene sindigona ni kazi wanga Yesu akupanga zitizo nthawi yomweyo sakudya chamagazi sindikudya chamagazi Yesu akupanga manetwork asathawane. Chifukwa kuti yekungosembanisa kumene kuchene ndiziwa ndioti ntchito yake ichedwesa tiyambiraso wani tiziwa chifukwa kuti noti kwende alimosi timaziwa mogwiritsidwa ntchito ndi grass tindi grass iye wachoka wapito kayambana ndi munthu kapena wina wake wampempha ndalama iye ndalama inayo wamana grass imagwedera. Tikabwera timaona pale maboksi awiri boksi pakabwera X ndoti warakwisa pakabwera chichongi ndoti wakhoza. Ndefeyo maso wa FM makala zichongi ziwiri pamene akunyamuka akupita nkati mwa programu imeneyo akakhala kuti iye warakwisa pa maboksi awiri paja boksi imwe timapeza kuti pali X pa grass ndiye timamwimbira fono wapanga chani asina pangina yonse ndiye timazasegura sopano system ikitiliyo ntokuja kuti so chipinda china chimene chimaona kwa anthu amene ali orakwisa timauza siku kuti munaenda mwakuti munakumana ndi wakuti munapanga zakuti ndizona so munapanga zimene chifukwa chani mukuchedwesa ntchito yanutu tiyambiraso wani alipiraso ndalama ina si inali panganotu mphasayi ya mmapangira munthu mmodzi yekha pali anthu ochuluka
oro tikhoza kuwerengera pamene paja iyi oro anthu 100 or 200 akhoza kudusa chifukwa pamene paja timayuza ndithu timayuza ka 1 inchi kamene kaja timagwiritsa ntchito ndi mankhwala oro chingwe chija timadulaso ka 1 inchi ndiye timatengaso mankhwala ofananso ndi mulingo wachani wa ma 1 inchi ija kena basi tiphikire limodzi. Ndiyeno tikatenga pali mitengo yokwana ngati iwiri imene marowa pamodzi ndi zingwe zija timamangira kona yamba kona chiwiri kona chitatu kona nambala 4 kenako titenge madzi mankhwala tiyike mumphika tiphike sopano. Iniyo chingwe cha munthu amene anamwalira pozimangirira chingwe chindi mmachigula ndi mazingati? Timachigula 750,000 chingwe chimakhala chochipa 750,000 nambala 4 kenako titenge madzi mankhwala tiyike mumphika tiphike sopano. Iniyo chingwe cha munthu amene anamwalira pozimangirira chingwe chindi mmachigula ndi mazingati? Timachigula 750,000 chingwe chimakhala chochipa 750,000 so chingwe chija chimachipa chifukwa choti manyamulidwe yake ndosavuta oro masana oro mamawa ukhoza kunyamula pamene pachitika imfa. Chiyambi cha programu chili motere maliro jakakhala kuti achitika timawauza afumu kuti muzi mwanu muno mwachitika maliro pamene mwachitika maliro muzi mwanu ife tikufuna mphasa ya kumanda ikufunika 5 million nde pokakumba zenje lija isakalowe kwambiri pasi ya cholinga kuti mazuro ntchito satani isavute. Kodi mmatenga tsiku lomwelo? Kodi sizichedwa kaya sindrama zimakazi patumba zimakazi patumbatu siku lomwelo pamene alipita ukayika siku lomwelo tikupita ukatenga siri imakhala ya fresh chifukwa chake amanena kuti maliro aja kamachitika sanena kuti wabokosi asogoleya amanena kuti wamphasa asogole wabokosi pakati mbuyo mukhale chani mukhale wanthu ndi anthu akamapita kumanda kuja sasatira maliro aja amasatira mphasa chifukwa mphasa limene pasogolo koma anthu ambiri amaona ngati kusatira maliro aja so mphasa je ndiye mwitano wakulu ukakhalanso kuti munthu iwe wasatira ndondomeko bwinobwino umatha kuchulukiridwa ni mipingo yochuluka kwambiri madonors amangobwera kuchokera anthu osakutali osakuona mamembalazi kupatikiziranso mayiko akunja azungu nkuma kusegura chani kusegura mipingo osiyanasiyana munthu wadwala stock kungomukhuza munthu uja wachira khansa wachira ukakhalanso kuti munthu iwe madeti yako apitirira otifuna ukabereke amatenga mpango omwe kuika mazi wamba amene timawaziwa aweti mphamvu ija ikarowa mu mazi muja amatenga mazi kungomwesa munthu uja umamasuka oronso khale uli ku prison kumene zaka zachuluka amati amene musiye timpempherera kano uli pa TV ka uli kutiko tangogwira TV pamene ugwira TV iwo amakhala kuti akufinya chani mpango kugwira TV yako ngati ukunipa kugwira TV munthu uja kweza wachirisidwa katundu uja kupereka mphamvu sandira kwa anafuna akapempherese amatenga mpango uja kunenerera pali mawu amene feyo timawauza ndioti iweyo ndiwe mpango unabwera ndi cholinga muno ziko ndikufuna kuti lindidziwe potere ine sine mbusa ovomerezeka kwa mulungu ayi ndangosegula mpingo pofuna kuti pange business ndakasata zimene mpango jomakhala kuti wamva kungonena kuti akanene zosempana zimene mpango sukagwira ntchito akaunenerera zimene ali kufuna mpango jomakapanga zitizo madaba kuti ndende jazikuseguka anthu akungopunguka chikuchitika ndi chani ino munthu amafuna chachito 21 years chitika ndi chani pemphero ya munthu wina wake yagwira ntchito mozera mwa mpango ndiye munthu uja amambasi kumemazi zake kuti akulu inetu mlandu wanga nari wakulu azibale anga anapita kwa mbusa wakuti potere amene ni busa utano vomerezeka tiyeni ndipo ndalama yake 10 million amebweza oro mwezi usanati chifukwa cha zimene zimachitika mpingo amo azangoyerekeza tumiki mozi kukatenga chisamani ndizatenga nsaru muzawaona inuyo mazibusa amene machakuti mazibusa pansaru ndithu kuti chikuchitika ndi chani ine kupita nanu kwanu mukandionetsa imeneyo sinkhani bora kulimba mtima gani moto seripanja mpango amazagura mozi kuchipatala kwanga akamagura mozi ziri ndiye ukagura mipango ija imalandira mphamvu kuchokera kwa mipango imene anatani koma mipango imene sangagurisire mbusa zake ayi ndoti amagurisira kwa anthu amene ali mamembala ake charity pango mozi amatagurisa 200,000 300,000 kutengeranso ni munthu amene alili ndipo palibe kuchitira mwina munthu amatana amapereka ikakhala kuti tampasa mpango uja ngati ali ni mtima kuti afuna zikagurisanso mphamvu timamuonjezera mphamvu ina mphamvu imene timamuonjezera komanso ndalama singakhale 10 million ngasi pamene munthu afuna akapanga mabusiness awiri akapanga business yochirisa anthu aja kauza zake akapangazo business yoti azikagulisa mipango ndoto asegura mashopu awiri nde shopu imozi yo 10 million shopu ina yachiwiri kuti azikagulisa chifukwa imene makala business ndithu ndoti pamene popo timamuza kuti aonjezere 2 million ndoti pa 10 million makala 12 million ndo ndalama yake imatuluka ndithu mothamangiranso nthawi yochepa kwambiri ndiye mipango imene ya anthu ena kuti azikagulayi mmampangiranso ndinu kapena zimakhala bwanji mipango imene amazipangira ikatrasifa ndipo pali mpango umene tinampasa original mpango umene wawo amapita kukauphika maphikidwe yake amayasa moto wina uliwonse so athu umene nayasira ujaya ndoti akamaliza kuphika amatenga mipango ina ija chabe kuyikira limodzi ni mpango umene uli master ndoti mipango ina ija ikuba
mphamvu yachani ya master. Zimakhala zabwino inde, koma pang'ono ndi pang'ono uyu amakhala kuti akutani akuzirara. Nthawi yomwe tinawauza kuti izapanga expire kwa mezi 6 mwina mwake imatha kupanga kwa mezi 2 chifukwa chani mphamvu zino manyamura kuzika ku mipango ina. Ndiyeno akatenga mamembalawa nawonso mipango imene imakapanganso zinthu makapanga zinthu potengerani mavuto amene ali nyumba mwawo, kaya kusowa kwa mwana, kaya mwina mamuna akungolezera nkhaza akungotizimulana ndi amautenga mpango ja kunenerera. Oro tingoyerekeza kuti kwa Abuja kumene apita ku Nigeria amanena kuti salina kuti mulungu ya amati milungu yathu. Mulungu ni mozi, milungu yathu ndoti ali ni milungu imeneyo amatani amapembezera. Nde mazibusa amene amazagula mpango kunoko sabwera kuzapembeza mulungu ya, amabwera kuzapembeza milungu. Chifukwa pamene pamakhala pali milungu yakwana foro. Mulungu yamba amakhala mulungu wa munthu wozimangirira ifa yake chimwe chija. Mulungu wachiwiri amakhala phasi yakumanda. Mulungu wachitatu makhala mtengo mene umayikidwa ku kona ya ku left. Mulungu wa nambala 4 makhala mtengo mene wayikidwa ku right. Kuntunda kwake timamangirira chani chimwe chija ndi chambasa chicha. Makona atu ampangocha ndoti katika mpangocha tuike muja muphika muja uphikidwe sobano. Ndiye tikakhala kuti ampasa mpangocha ngati afuna zikopangiranso business awiri kuchitisa anthu komanso kugulitsa mipango ina ndoti pa 6 months singakhale 6 months kala 3 kapena 2 months kuti mpango umene ufike noponena kuti watha mphamvu makawapatsa mmapatsa nthawi yotoleka motani. 6 months mezi 6 makhala ziko lonse laziwiratu fuwa kuti anthu amamana chakudya kumambiri mapita paliponse. Mezi 6 ikakhala kuti ata zili ndi iyeyo kuti iyeyo mbiri yake isafwifwe azaguleso china, zili ndi iyeyo kuti ino mbiri yake ifwifwe chifukwa kuti ino mezi 6 ikata anthu akabwera odwala misana kana odwala kumene achinakasa amauka kuzangongwira kupempherera thupi sizapereka moto ya thupi zakhala yozizira. Koma pa 6 months imene akusewereja 6 4 3 5 2 kumabwerera mbuyo kungwira munthu uja kungogwira thupi makhala yapereka moto. Kaya wangodusa wangokumana ndi mkanjo umene wavala abusa kapena mayara ake moto okhaokha munthu umapezeka uli pansi. Mphamvu imeneja ikapanga communicate ndi mangwala amene tinayika aja imakhala ngati chinthu chimozi chopangisa kuti kuchali chikuzaze kwambiri. Kodi mwitano wake umakhala bwino motani? Mwitano umene umakhalapo ndu mpangoja akautenga ama ukupisa akamukupisa ine ndikunyamuka ndikupita kuchalichi ndipo ndikufuna kuti kuchechi kwanga kuzaze mmene ndikuyankhula panopa ndikuyankhula ndi chinthu cha moyo chimene chikunibweresera chimwemwe akuuza mpango ndi ama kukupisa ndikunenera mphepo zonse zinayi kumawa ama kukupisa kumazuro kukupisa kumwera kukupisa kumpoto kukupisa ndoti ayitanisa anthu onse amene akuchokera madera osiyanasiyana. Pamene ali kunyamuka sanafika mapeza kuchalichi kwazaziratu oro mafoni kumene anthu atopa ndi kuimba pamene kubwera pastor kupeza service yatani yayamba iye sagwira ntchito yakulu ya ntchito imene angagwire lero tufuna tingochirisa chifukwa chani zinazo anyamata akagwira kale amaona kuti odwala misana ndi ati odwala kodi wenda pa chinjinga cha kuchipatala ndi ati kodi pamene papa amene asakuona ndi ati akangopanga anthu awiri atatu kapena olo 5 muzi avomereza kuti akuti aja akhala ndaye yetali osayenda koma anapita kwa kuti ayenda munthu amene uja amanyamula uthenga kukafarisa mmakwawo ndoti mbusa amene uja wazipangira mbiri. Mpango umaonesa masomphenya chimene chimachitika ndi choti mbusa uja amatenga mpango uja kupukuta kunkhope kwake akaputa kunkhope kwake kuja basi makhala kuti wasegula plasma chilichonse akuona amanena raive tikuona wakuti munthu amene yo ali mwamuno zinake ndi wakuti akuyenda munyengo zakuti ngati ali pabwere kusogolo munthu uja mazuka paliye plasma yametsegula pati. Okay, plasma imene tikulankhulayo ndi maso ake chifukwa sanatenge mpango kupukuta kunkhope imakhala kuti wazimisa plasma sakuona china chilichonse nonse akungoona chimozimozi koma katenga mpango uja kupukuta kunkhope amakhala kuti pamene pacheti wamasuka wayamba kuona sopano. Mipango imene yoyo imakhala yosiyanasiyana koma anthu ambiri amakonda kugwiritsa ntchito ya white ena mwayo amagwiritsa ntchito ya coffee koma ya white ena abweresa ya plain white ija ifeyo tilembepo mawu athu kapena tingofunsa kuti kodi ministry anu ndi chani mmene yeyo ministry imene anayipangira kapena mpingo wake pophika paja tilibe printer tilibe makina aliwonse okhuzana ndi zamagesi zokhuzana kuti atufuna kuti tijambule tikamaliza kuphika chongonena iyeyo kuti mpingo wanga ndi wakuti pochosa 21 days kakwana zonse makaza tindidwa kale mpingo wake nditu ikakhala kuti wabwera moyenerera mucha nkhope yakonse mataso khala patipo pampango pomwepo kwacho kwa nkhope sakuona yozo nkumadabwa kuti akodi sikuti kodi mnandi jambura asina kujambure so zakhala bwanja basitu system yathu yapanga zoti ikondwereseni mapeza kuti pali mpango nkhope yabusa akweri patipo ili pomwepo. Mmalandira abusa ochuluka bwanja pasiku timalandira mazibusa ochuluka ndi chifukwa chake fisina khome chikwangwani kuopa kuti tikhoza kuvula ulemu wawo timalandira abusa ochuluka mmene ndikuyankhula pano paso pali mazibusa amene andiimbira kuti ntchito ikagwirike koma lero sizingatheke chifukwa achita kundizimusa thupi panopa sili bwino pali zinthu zokwana ngati zingapo zimene ndalakwisa
ndofuna kuti zimenezo ndizikonze, ndoti ndikazikonza ndizikonza kwa 3 days. 3 days kangotha azagule mipango yawo tiakonzere akapange zozizwa anthu akachiredi ndithu. Ifenso sitikuona kuda kulikonse, ndi mulungu omweyo anakoma mtima kulenga Dr. Mfiti amene ali madala, chifukwa kuti mulungu polenga ziko aliyense anampasa chochita chake. Maina awo pali Pastor pali amakhala ku Lilongwe, amakonda kupita pali amene wowo amakhala ku pali Pastor amene ni Maikoma amene wowo amakhala ku as prophet aliponso, ngati pali a prophet amene amakhala chaku prophet wina pali madara. Chifukwa chani? Ineyo ndine mwana wawo, iwo pali zikulu zimene amachita ngati kuthandiza ma president sangabwere kwa ineya, koma ine kwa ine amabwera ngati achina nduna zija, achina ngati ma MP zing'ono koma amabwera kudzatani nawonso iyi. Kodi manyumba omwe muli mavuto ochuluka khalenso kuti apanga mahaso kuyankhula kwa Chimalawi kuti no asagwidwe nkhani ya makashigeti kapena mulandu savute. Iya ndithu amabwera nawonso azatenge gawo yawo ndi cholinga kuti mulandu josingozirara. Alikonso anthu ena akusakidwa amboma koma tamva zambiri anati ife tikupezeni kumene nauza kuti panopa simundipeza, andikomena mtima miji kuti anthu ndikawaziwise, poterepa mundidikire kaya ndikachokera ku miji ndizapange mapulogalamu anu. Amene ndiye naso ndi ndani amene? Amene wawo oti anakhalapo mboma oti imene ndikuyankhula panopa anachoka ku chipani cha panopa ali amene wawo ndi tizapitize choka amene posabata mawa asikomo kwambiri. Kwa lero omvera tilekera pomwepa, ndipo sabata lamawa tidzakhala tikupitiriza kucheza ndi mkulu ameneyu. Dziwani kuti ngati muli ndi nkhani ndipo mukufuna kuti tiyiulutse mpulogalamu ya Zilipati, mukhoza kuimba foni pa nambala iyi 0821 808 650. Munali ndine Ellen Kabisa. Like, share, Malawian cameras, right.